Mottun nije hameye tenga ek tengayo nei. Gedi huttir soy sompotti bile e dhoronor guri ek tengayo nei mottun. Hintu dayok dayika unore je hodagan hoi parim siyen olode je tengaun tumi dan goro, ek tenga ok, 100, 1000, je jidukko 1 lakh dan gore, sei ekko ekko tenga je mui perfectly utilize guri di parim, gome guri je sigun hamot lagei di parim, ei wadagan, ei hodagan mui tomare hoi parong. Mui hullo muronge belettan je, siyen olode dayok dayikai dan gottonde more, mor soyong nijor hissu nei. Hintu tumi dan gorode tenga poije unore mui ekko ekko tenga gom hamot lagei dong. Ei hodagan hoi parong, toma poranot ilo do. O, tumi je gam pele hosto guri duk gurinei tenga poije hamo, se dan gocche tengaun je gom hamot lagodon, perfectly hamot lagodon, sen sine sen toma porananot ilo do, satisfaction jagi do, tripti odo monanot. Se jinissen mui hoi di parongge ai. E jabot jidukku dayok dayikai dan dokkine goron ba datagunor sokkene gom lage, jokken nahi nije duge hameye tengaun dan goranar poredi, oi, ei tengaun gom hamot lagodon, lar sarodon, gom hamot lagodon. Ei jinissen dele dan guriyebor aro sroddha bari jai. Hintu se jinissen mui hoi parongge ai, tumi jidukko tenga je jidukko pare dan goro, sei tengaun mui perfectly utilize guri dim. Te ei je Oboidana Forest Monastery Buddho asonanor ikko ami golden paint lager, prai final mane ham oye jette ai. Hottom do ami iye, puti dei, puti ne putin hon. Te se poredi primer lageye, se poredi aro golden paint ani agedi, siyen Burma idu primer dokke ai, olotte rong lageye, oi olotte guri degor, golden color anore aro jokjokke guri dibette. Olotte lage lagai, aro udo utte dibar olode golden paint lagebonge, jahate dol oi para guri double gurinei golden paint mara obo. Sroddhaban sroddhaboti dayok dayika, puge pojime, utture dogine. Oneke more jibonot practically di soge dokke guri mujungot tori tale lagodon obo. Tobuyo je onek manye sroddha je dan dokkine padan, hone hudukko jar je juronot age dan dokkine padan. Toma poranot aro ilo do gom lagido. Toma tengaun doi mui hi ham guri dongor? Ei je Buddho asonan dol guri je baner, sen denedi tomar poranot ilo do, tripti odo, ei jinissen degebatte mui ikkunu tomare detail gurinei Buddho asonan degem. Ei ye de Buddho asonan, ei actually di bak guri ditte ai rong, sindi bakko akke dir ami. Buddho asonanor puro setto olode iyeni sutto age. Ini phul phul jaluar pocchede dokke guri je degor. Ini poredi, seno poredi paint guribonge ai, ini mane rong sorei dibonge ai. Ei ye sale ikko jenot Bhogoban Buddhore bojebonge siyen. Onekke manye iben sigon mone goron de. Haron hiyongan biret hiyong, Buddho asonano olode dangor. Siyenore bekkan jodi degebatte ole prai 40 foot, 30-40 foot durottun photo bo ba video gan saba poregoi, te goda Buddho asonan ekka degede ai. Te sokke durot camera an nibo sokke mone goronde tara sigon mone goron. Buddho asonan sigon noi, practically selegi onege ecchon dangor pandi, ado photot sele sigon, videot guri udon. Hai elena dangor godon. Ei dego, ei golden paint lagette. Uguredi sinit ejo golden laga noi, sona rong laga noi, bana olotte rong laga oye, olodo rong. Ei yenit golden paint ejotte ek round solette. Te enit di round golden paint maribong. Ekka hai jeinei je degang tomare. Buddho Dhormo Sangho. Ei ye phulun, ekko ekko phul. Ei ye phulun. Sona rong ditte sorede. Ei ye phulun, Buddho asonanot phulun. Ei ye gome guri so. Ei, te inittun aro, ini aro haba happi guri. Ei, ini aro polla polli haba happi. Iye dol guri banebong de. Oi ode marer golden paint. Ei, iyen olode ek pitteditto. Ei Buddho asona. Dol guri. Ejette Kothin Sibor danot Buddho asonani olode ajol drisso, sebar drisso. Ei iyeni aro dol. Ini ejette olot uguredi ini. Se ugure golden lagebong. Olodo rong ole ar lagande olode sona rongani aro dol obatte ai de. Akke olot. Te se poredi ei ye golden. Ei sona rong. Te ei poredi aro ek round mari dibe, double mari dibe ekke sona rong. Dol dege para. Buddho Dhormo Sangho. Ei ye, wall ani. Ei phulun dego, hai jeni je degang de. Ei ye phulun. To ei ye ibe olode hammo. Init ejo mara no, init ejette olotte rong bana laga oye de. Ejo laga no. Te iyen haba happi gurinei olotte rong, undi te gold mari mari ejette ai. Machine doi mari di. Ei ye complete view bo ekka so. Buddho asonanor jara jara dan dokkine goror, Bhogoban Buddhore bojebatte, tidebbor guri thobatte, o sadhu sadhu moha punyo. Buddho murti do din maine dan gora oi, Buddho murti do din maine dan gora oi. Hintu Buddho bojibatte, jot bojine uji Buddho permanent settle one oi, nirabotta guri thebo. Debo manobe pujo guribek se Buddho ason hi tumi sob somoi dan guri paccho? Uhu. Harai sedokke danor sujug no pai. Buddho murti osto poriskar nitto pai. Hi? Te hintu Buddho bo bojibe jagagan tui hingiri pebe, hingiri banei di paribi? Sob somoi banayo no ibet. Bari hoyek bojoro pore ba hiyongot banande dokke guri. Buddhoi jot bojine boji nibir guri thebo. Debo manobe Buddhore pujo guribek, moha punyo obo tomar, jara jara punyo bagi or de. Jonme jonme jidu jeda sat dor boi, lora hang hang, jaguluk manye tuli dedon, jaga jobin nei, obab obijog, ghor tulibar jaga nei, ghor bari tuline bangi gelogoi, sure dagede bangi dilek, pani bonyai, pani bane sej, landslide oi bangi pologoi, ei jinissan tomar jene no tai. Jidu jedagoi dhon sompotti poripunno boron onei nibir oboi, nirboi, santi guri thei paridagoi. Jara jara dan dokkine oro, eh? Buddho ason danor phole manye jonme jonme sugi oyon, sorgot jade, ei gom hulot jonmade jonmade jeredi Buddhor sikke palon guri nirban lab oyon. Ei ye jattun jattun mone hoi dan dokkine gurinei hale dane punyo bagi obar mone hoi, molloi contact guribar ole 9636762211. Ibot mor contact, WhatsApp, Google Pay, PhonePe bekkan age. Buddho bo ibot gombhir guri bojebo. Te indi manuj bojibak hor hone 3500 manuj bojibar moto capacity ama hiyonganot de. Uttor purbo Bharodot, North East Indiat begottun bej dangor hiyongan. Iyenor lambagan 153 foot. Te padacchegan olode 77 foot. Begottun bej dangor Theravada Buddho Viharan ai uttor purbo Bharodot. Bekkunor mongol ok, je jittur pare uje ejo. Final round soli jalloi, Buddho asonanotte dan dokkine guribar ole uje ejo, moha punyo lab gurinei jonme jonme debo hulot debo suk, munichoro hulot munichoro suk lab gottagoi. Soy sompotti obab ojong no thedo. Bikolango bile atteng sine bile oddongo heluk kelak no oda tumi. Ongo protyongo dol odo, progga lab, gyaniban tejoban tumi odagoi. Jonme jonme dharmik ma bap, mok po, saba nek, itto hudumo para pari lab guridagoi. Dharmik rajar susason lab gurida. O jonme jonme Sotguru Thaguror dorson lab tomar odo. Buddhor sikkeni tumi lab gurida. Buddhor sikkeni palon guribar moto sroddhar sompotti tomar thedo. Sot sot hajar hajar bhikkhu sromon, sot sot buro buri, borjon sujjon, seba goranar, dan dokkine gorana, icche moto dan dokkine goranar poreyo tomar dhonor bhandar no homido, obab obijog naga nakke no hulor, sen tumi no deda. Tumi sob somoi soyong nije bhog gurinei, dan dokkine gurinei, seba pujo gurineyo tomar mon boron, poran boron, icche puron oi song dan dhormo seba gurinei, bhog gurineyo tenga poije naga nakke no odo tomar. Jonme jonme risto pusto poripunno jinghani lab gottagoi. Maramari, juddo, nitto protyantor dej, nitto bile maramari, indi loralori, undi bile nitto bom puder, hare honna bile halloi, rannye bacche battun bile hei no pai sugi, Hameye tenga poijeun do ebile gome buk gurinei ebile gum jei no pai, edokke bojong jinis tumi langot no peda. Pode gade bile ogade obode bile okal mrittu, ekkore bile dul mugule no sune song bile bipodot porana. Ei jinisseni tumi lagot no pedagoi. Jonme jonme gari barir soy sompottir obab obijog no odo. O nirban lab odo toma. Jara jara dan dokkine guribar mone hoi, hale dan guribar ole, molloi contact guribar ole, je jidukko pare lajibar nei. 1 tenga ok, 10 tenga ok, 100 ok, 1000 ok, 50,000 ok, 1 lakh ok, jidukko obo ok, lajibar hissu nei, jar jiddur joronot age, bekkunore moitri, molloi contact guribar ole, mo contact number bo aro 9636762211. Ibe olode mor contact, WhatsApp, GPay, PhonePe bekkani age. Sadhu, sadhu, sadhu.